Hello, vawleicung khuazaram kip i ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang Facebook page in lunglawm te le hmaipan tein kan don ṭhan hna. Na dam cio lai ti zumhnak ka nei. Pathian a dawtnak thawng in February ni hnih kan phan ṭhan cang. Nan dam cio lai ti thawng zumhnak ka nei. Thawngpang kha February ni khat in thawngpang kan chimmi kha a ngai ngam ngai ngai ve lo mi nan um si ahcun a hmasa i kan ra chimmi kha thawngpang zong kha ngaih khawh si ti kha hika hmun in a ngai ngam lomi caah van chim ta ka duhmi si ti kha ka mun chim ka duh. I lengcung tlang tha a pe i a dirkamtu zumtu u le nau nan dihlak cung Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh i ramchung thawngpang lei kha vun kal cio ko u si law can karlak te ah minute 10 in hleinga kar ah kha van dih khawh kaa zuam lai ti kha a tawi i fiang khawh chung in vun chim ka duhmi a si. Asia thawngpang lei kan lut colh ko lai. February ni khat in 2021 in ralhrang nih uknak a lak hnu ah nizan ah kha kum khat a tlingnak a si. 2022 mah ka ah khan ralkap nih hin annih nih an i timnak ahcun kan Kawlram hi ṭha te kan uk lai. Ding le fel te kan uk lai i mipi duhnak te kan uk lai. A ṭha lomi mei mi le hrawlmi vialte kan thianfel lai i ṭha te bak in Kawlram kan uk lai ti an i ruahchanmi kha a hlawhtling lo. A hlawhtling lo tikah annih nih harnak a kan pek, annih nih a kan thah, a kan nawnh. Amah nih aa tim ning te khi tuah ti loin mi caah tu harnak a kan pekmi a si. Cutikah cun Kawlram pum in duhlonak langhter a si i i tuk le i kahdohnak fak ngai i a chuak. Cu hnu a chuak hnu ah zeidah cang an ti cu ralkap nih hin Kawlrampi huat in an kalpimi thil hi a tlamtling ti lo. A tlamtling ti lo caah ralbawi pakhat pakhat an i thleng lengmang. Cun amah kuttang i a ummi a chungkhar si loin midang sawsawh a simi a zum lomi hna an rian zong a phuah thluahmah hna. Cucaah a ruang cu amah le kha himnak caah kawl ve caah a zum ti lo hna caah hi bantuk in Min Aung Hlaing thil a tuahmi si ti kha hika hmun in fiang tein kan hmuh khawhmi si ti kha vun chim ka duh hmasa bik ah. Cucaah zahan i ralkap nih uknak a lak hnu i kum khat tlingnak ah meeting an tuah i nizan ah khan Naypyidaw ah meeting an tuah. Meeting an tuah ve i mah an tuahnak ahcun zeidah cang an ti si ahcun Kawl ralkap nih Rengkum i Chief Minister Rengkum ah CM hlun a ṭuanmi rak a ṭuan komi kha a ṭuan komi ralkap nih a ṭuan komi ralkap hlum U Hlah Sui timi kha Chief Minister Chief Minister caah Rengkum ah chiahmi a si. Annih kha zei sualnak zong a tuah lo, zeihmanh a tuah lo. Mah pi khan nizan January February ni khat ah khan a rian bak an phuah. Ralhrang nih. Ralhrang nih a rian bak an phuah i amah an amah NC hlun a simi U U Hlah Sui kha a rian an phuah i February zei ti lai amah aiawhtu ding ah khan zeidah zeidah cang an ti si ahcun amah aiawhtu ding ah khan U Su Ting timi kha rian an pek ṭhan ti si. U Su Ting timi kha rian an pek ṭhan i a ruang um bak loin amah kha atu an dinter ti si. Cave ṭhianṭhian in cave bantukin Karenni ramkulh zongah hin Chief Minister hlun U Khing Maung U timi kha an phuah ve. An phuah ve i amah Karenni ramkulh Chief Minister ut dingah Karenni ramkulh uk dingah khan U Yaw Min Tin timi kha rian an khin ve. Nizan ah January ni February ni khat ah ralhrang nih uknak a lak hnu in Chief Minister minung pahnih bak direct bak in a rian an phuah hna mi online nih a rian an phuah aiawh ah mah pahnih bak kha a van thin colh hna ti kha thawng kan theih. Cun minung pakhat U Hla zei kan ti la U Su Ting he zei kan ti la Myanmar, Myanmar Economy Bank ah economy company bak ah assistant zei kan ti la manager rian a tuan ve mi si ti kha hika hmun in thawng kan theih mi si. Cucaah ralhrang nih amah le a zummi hna, Min Aung Hlaing nih amah a zummi hna lawnglawng kha atu hi rian an pek cang hna. Midang kha cu rian a phuah thluahmah hna ti kha thawng kan theimi si. Cucaah nizan i Naypyidaw ah meeting a tuahnak ah zongah bia a kam hna ti kha thawng kan theih. A ruang cu February thla nikhat in un a lak lio ah khan ralkap nih May May a li hrawh i a um caah hi bantuk in thlaruk kar lawnglawng unnak kan lak lai i ralkap nih voi thum tiang lawnglawng thawn khawh a si. Voi thum hnu ah cun thawn khawh a si ti lo. Cucaah zeitindah a tuah ti si ahcun thlaruk thlaruk in a vun thawn thluahmah i tu in thlaruk hnu ah thimnak kan tuah ṭhan lai, mei kan zo ta lai an ti. Thlaruk a van tlin kum khat lei an sawh ṭhan. Thonghnih kum 12 kum 20 kum hnih ah thimnak kan tuah ṭhan lai ti an van ti ṭhan. I atu tu ah cu kum hnih ve lo a voi thumnak a von thawn i a timi cu Min Aung Hlaing nih biakamnak a nei ti si. Ramdai le a ve lo sa cun mipi lei nih ṭha tein na kan zulpiak in ningcang tein nan um si ahcun 2023 ahcun thimnak ṭha tein mipi nih nan duhmi te mipi nih nan nan ve lomi te thimnak kan tuah ṭhan lai ti kha kan tuah lai ti kha mi Min Aung Hlaing nih nizan ah biakamnak a nei ti si. Cheukhat nih comment le ve lo ah an ṭialmi ah mah tluk rampi a buai lio ah cun ma zeitin thil cu thimnak a tuah khawh lai thimnak a tuah khawh bel lai lo kum thong nih kum 20 kum thum ah zong hi mipi sinah zong unau kan pek hlei lai lo ralkap bia cu a zum hri zum ding si ti lo ti kha an chim mi si ti kha kam in chim ka duh i mah mah zong ah hi NUG cozah kan nih kan cozah i du du lo lo si la ti mi si ba mah i a chimmi nizan zong ah khan an chim i mah kan an theih ko lai zei kan ti lai NUG president zong nih khan nizan ah khan ralkap nih unak a lak hnu i thong sarih thong riak fai an thi cang ralkap hi kan ram hi miphun lungrualnak le cun zei kan ti lai tlukrualnak um khawhnak ding cu ralkap a ṭhi hrang kan phong hong ti kha kan president zong nih khan NUG president zong nih khan nizan ah khan a vun chim ti kha kan theih khawhmi si ti kha hika mun chim ka duhmi si. Cucaah ralkap nih an nih lawnglawng hi an nih lawnglawng minung ah an ruah. A tlangcung mi vialte zong kan hmuh duh lo, an hmu lo. Miphun a zate in hmuh hna lo, an nih lawng minung an ruah. Mah vialte thil sual thil a tuahmi vialte hi thil ṭhalo a chuahmi an nih ralkap lawngte thong lawngte si. Cucaah kan ram hi nuam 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 le lawm le ṭhangcho in kan tuah khawhnak ding caah cun ram ṭha ram rung ah kan chuah khawhnak ding caah cun ralkap hi a hri hrang kan phong dih hau ti zong kha nizam ah chim e ti kha thawng kan thei ko mi si ti kha a tawi fiang kho chung vun chim ka duh. A min kha kan president a min ka philh ca mu ka a chimar tuk lo ma ka vun a rua zia ka vun thiam mu ti kha sabia vun chim ka duh. Kha cun cu a pahnihnak ah ka vun chim thluahmah ka la le ni nizan January ni 30 ah thum khat ah thil kan theih khomi ka van chim ta lai. Mah hi zei kan ti lai. Tamu PDF nih February ni khat ah thawngthanhnak an van tuahmi si. I Tamu High School GTHC GTHS timi sianginn ah a ummi ralhrang bu cu um umhmun a khormi ralhrang cu nizan ah khan Sagaing ramṭhen Tamu khua ah khan PDF nih an van do hna an van lut hnawh hna. Mah ka ah cun ralhrang minung pahnih a hmun bak ah an thi tiin Tamu PDF nih khan nizan ah khan thawngthanhnak January ni khat ah khan thawngthanhnak a van tuah ti kha van chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah a pathumnak ah vun chim chih ka duhmi cu Sibupai Nyongkaing khua ah drone in ralhrang an doh hna i minung pahnih an thi ti kha thawng kan theih. An video file zong aa tel dih. I Sagaing ram ah hin Sagaing ram i Sagaing ramṭhen Suibu peng ah Nyong Keng khuapawng ah hin ralhrang bu cu Nyong Nyong Keng timi khua chungah lut in ei ding le mipi harsatnak pek ding ah an i thawh ti kha PDF nih an theih. Mah bak in drone bak in an duai hna i drone bak in an video in bon an thlakmi zong aa lang dih. I mah ka cu drone bak in an thlak hna i a hmun bak ah voi kan minung pahnih an thi. Cu Nyong Keng khua zong an phan ngam ti lo. Cun hliamhma a tuarmi zong an tam ti kha zei kan ti lai Nyong kan khuami cheukhat kan media social media an van chim ti kha hika hmun in thawng kan theih mi si. Cun a donghnak lei ah vun kal usilaw zeidah cang an ti si ahcun a donghnak lei ah hin KNDF nih Karenni ramkulh cu zakhat ah 90 hi kan lak khawh cang ti kha an chim i si. An chim i utnak hi kan lak kan control khawh cang ti si. Zakhat ah pahra lawng ralkap nih an lak khawh cang. An lak i mah tikah cun ralkap nih hin zei kan ti lai eiding le velo hi an chambau ruangah an i pek kho ti lo caah helicopter in an i pe cang. Cun cawza zung siseh, fimcawnnak zung siseh, clinic mu, sekhan siizung kan ti lengmang mi ipiana siseh, cun a dangdang khuabawi tlangbawi ti vialte zong tu hi kan thim dih cang hna. I kan ni tein atu hi zakhat ah 90 cu kan lak khawh ve cang ti kha KNDF nih thawngthanhnak an tuahmi si. Cun maka hi ralhrang nih ralhrang he kahdohnak ah hin voi zakhat reng lo kahdohnak a chuak. Mah ka cu ralkap lei zali zahnih reng lo hi ralkap an thi ve cang ti kha thawng kan thei mi khawm si ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun Khin U peng ah kahdohnak ah ralhrang hi hleinga an thi ti kha hleiriat an thi ti kha thawng kan thei mi si. Ralhrang nih duhlonak a lanter i kumkhat unnak a lang in kumkhat a tlingnak February ni khat ah hin Sagaing ramṭhen King U peng ah hin zei kan ti lai Yoti Yuati timi khua lei ah ralhrang kha zei kan ti lai King U peng in Yuati lei ah khan khua lei ah an kal an kal i an kir lei ah khan an kal lei ah khan PDF nih bomb an puah hna i mah ka ahcun 13 an thi ti kha thawng kan theimi si. Cun cun Mungzua Mungzua khua zong ah hin Mungzua khua zong ah hin zei kan ti lai khuami nih duhlonak an langhter i ralhrang nih khuachung ah mah duhlonak a langhtermi hna kha va tuk ve velh le va tlaih ding ah ralhrang nih an va kal hnawh hna lio ah PDF nih bomb in an puah rih hna i minung pathum an thi rih ti kha thawng kan theimi si i cucaah February thla ni khat chungah hin hleiriat Sagaing ramṭhen King U Paing ah hin Mungzua le King U ah hin hleiriat an thi ti kha King U thawngzamh bu nih nizan ah khan thawngthanhnak a van tuah ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun a donghnak lei ah pahnih ka chim lai i mah kha ka van nawl colh lai. I Thantlang Thantlang hi nizan ah ka website zong ka ṭial cang i Thantlang hi February ni khat ah khan February thla ah khan CNA le CDF Thantlang nih an kah hna. Cu mah an kah hna na ahcun ralhrang lei minung panga an thi ti kha thawng an theih. Minung pakhat hliam an tuar. Ralhrang nih inn hi a khang rih ti kha thawng an theih. Inn a khangmi hi a voi 20 le a voi nga linak si cang i a zapi te Thantlang inn a khangmi hi 935 a khang cang ti kha thawng an theih. I ralhrang nih hin drone in bomb a thlak hna ti kha Thantlang ah kan theih chap rihmi si ti kha hika hmun in chim ka duh. A puai taktak ah aa cang. Drone in drone in bomb kan nih thlaknak lei ah amah nih a kan thlakmi hi khua ruat ngai ding si. Drone ca phaisa tam tak a chuak. Drone department zong an um ko. An drone vialte khuai an chia dih ka thei bak lo. Khua ka ruat ngai chia. Phaisa cu tam lem lung ko. A puai taktak aa cang. Cucaah khua ruat tuah usih. CNA le drone zong a phan. CDF drone vialte phan dih. Phaisa zong a phan. Drone caah phaisa zeimawzat a chuak. Drone hi a man zong a fawi lo, a fak lo. Drone department hi thong 30 thong 40 man usala kan thla kho le kan tuah kho le an ka lawng an chim ko. Hi bantuk Thantlang ah hin thlak ding si cang. Do long do leng ding si lo. Kan ni nih drone in kan dil an ni nih a kan thlak. Pui taktak zo tu hmanh u. Kan ni drone in do ding drone in bom thlak ding kan timi baka ralhrang nih kan thlak. Ralhrang nih drone nih kan do bom. Puai taktak. Ramleng le drone cawknak cu phaisa cu Thawh lengmang thawh lengmang si ko. Pawi taktak. An thiam lo ahcun kan thiam lo ti ding si ko. A thiammi ka chim dah ding si ṭha te online in. Khua ka ruah dah ka lung a fak. Zei ruangah ralkap nih an thiammi cu kan thiam lai lo. Ka chim duh CDF CNA ka mawhchiatmi hna si loin ka lung a fa tuk ruang a si. Drone caah phaisa chuah a si, phaisa kawl a si. Thantlang ah khan cun drone in va drone pali in bom kan thlak ah a dih cang ko mi kha va do lengmang zong hau lo. Nan kuan le nan zan sang a pang. Nan meithal chan ve lo. Drone in va kal in do ding si ko. Cucaah CDF CNA fingkhur te um law drone ca phaisa an i kua hna si ahcun drone an i kua hna si drone in va do cang u. Thantlang khua a kang dih cang lai khi. A kang dih cang lai kan lak khawh cang nan ti ṭung. Zakhat a sawngkua kan lak khawh dih cang ti nan ti ṭung. Cucaah mah a tangmi te cu ralhrang umnak sakhan cu drone nih pali panga nih nan kulh in nan thlak a si ahcun va cang ah cang ko lai cu te. Inn zong kham an tung lai lo cu te. Cucaah hi bantuk tein drone cawknak caah phaisa an i thawhpiak lengmang ko hna i drone voi kha man nan zuanter lo in bomb nan thlak lo si ahcun hmailei ahcun drone ca phaisa an thawh duh ti lai lo ti kha a donghnak ah vun chim ka duh. Zei ruangah ti si ahcun ei a chuak lomi phaisa thawh kha zeihmanh santlai lo. A ruang cu Kalay siseh, Velo siseh drone in an thlakmi hna kan theih dih. Cucaah hi bantuk in nannih cu annih cu drone hman cawkpiaktu an nei lo. Annih de na cawk chommi si. Kannih cu ramleng le nan nan unau hna nih dollar a thong thong mak i drone caah an i kuat hna. Khoika dah um dih, zu le va nih ma ei dih. Khua ron ngai ding si, lungfang ngai ding si. Cucaah khua ṭha te rak kan ruah piak tuah u. Ti kha hika hmun in van sawm hna ka duh. Thachia na si lo, kan tuam hi yoti ne in tuah tuah usih ti kha kan duhpi hna ruang a si ti kha van chim ka duhmi si ti kha van chap rih ka duh. Cun Thantlang CDF nih thawngthanhnak an van tuah chap rih ah Thantlang ah hin zei kan til Thantlang peng Khasongma leng kan um. Kan nih te i atu cu fincawmnak zung zong kan on cang. I sizung sekhan zong kan phuan cang. Khuabawi tlangbawi zong kan thim cang hna. Kan nih khuate le hi cu kan uk dih cang ti kha hika hmun in thong an van tham i lunglawm awk ngaingai a si. I atu cu khuate lei cheu kha casiat in an on dih cang. Ralhrang kuatang in si loin ramchung velo PDF, CDF kuatang in CNA kuatang i sianginn awnmi hna kan tam cang. Chin miphun ah lunglawm awk taktak si ti kha hika hmun in vun chim ka duh chap rih mi si ti kha vun nawl ka duh. Cun atu zong ah hin Matupi lei zong kha zei kan ti an nih nih Matupi nih ca an chuahmi ka hmuh rih lo caah ka hmuh hnu ah ka vun post colh lai i Matupi i dalan an tlaih i warning an pek timi zong nan theih ko lai. Mah zong kha a thong fiang um si ahcun a hmaan si ahcun vun chim phuannak ka nei te lai ti kha a donghnak ah vun chim ka duh i ka chim duh hnawhchan cu CDF CNA ka mawhchiami hna si loin ka ṭang hna i hawi thinphan hna seh hawi bantukin kale bantuk pale bantukin bu na ka nih a hruaimi hna bantuk si ve tuah hna seh ti kha ka duh tuk hna ruangah hi bantuk ka lungfak lung ka chim i si ti kha a donghnak ah vun chim ka duh i CDF ca sin AA ca sin A ca na kur sam hrim ko na run na kur ma ve lo lai ci cucaah kan rak kan ṭhawnter hna lai kan dirkam hna lai ramleng lei i ti kha a donghnak ah biacah kan duh hna. Nan dihlak in ka thawngpang ka chimmi a ngaimi nan dihlak Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Hmailei caan zong ah thaizing zong kan i tong ṭhan hna lai. Ka chim sualmi ka rel sualmi um ahcun nan zapi te ngeihthiam kan hal hna ngakchia ka si. Cun ka video te hi zei kan ti lai share le like zong in thazaang pek khawh ka si. Cun ka YouTube lawng subscribe tuah khawh a si. Cun ka website zong ah rel piak khawh na i zuam hram usih law ka website ah ka chim lomi thawngpang vialte kha ka ṭial lai caah website tu ah khan rel khawh i zuam u ti kha a donghnak biacah kan duh hna. Nan dihlak cun chun ṭha man ṭha bai ka lawm tuk.